C'est là que j'ai commencé à conduire. Même que moi et mon père. Mon père et moi. De quoi ? Tu as dit moi et mon père. C'est une faute de français, c'est mon père et moi. Mon père et moi, je dis ce que je veux dans l'ordre que je veux, hein. Non, mais c'est une question de politesse et puis de modestie. Non, parce que toi, tu es modeste, mì, des fois, tu me sidères. Parfois. De quoi ? Tu as dit des fois, c'est pas correct. On dit parfois. Mais des fois, tu me dépites, ça va ? Alors moi et ma modestie, on va aller travailler. Parce que des fois, ça peut servir. Sarà dépita. Aghju una techja di tutti sti piatti à lavà. Cumprate un lavapiatti, nò? Per chì fà? Avemu tempu, nò? Parlate per voi. Passu l'ore sane à struvinà e cazzerole. È fai megliu chè n'importa chì mascina. Voi chì vi piace a tecnulugia, viderete e mascine ch'elli facenu oghje. Ah nò, più sò perfezziunate, più ci hè prublemi, mì. Datemi una sola ragiò chì prova chì sò megliu chè un lavapiatti. Ùn caschi mai in panna. Cun voi ùn si pò parlà, allora. Peccatu chì ùn abbia micca un modu silenziosu. Ma cosa fai? Vengu à move l'ordinatore purtabile nant'à u Bon Coin. Iè, ma ùn era micca grossu cusì u to ordinatore. Nò, ma cusì ùn rischia nudda. Aghju messu u ghjurnale, dopu u cartone cù una carta è dopu u grossu cartone. Va bè, ma ùn vendi micca u carcatore? Bè, sicuru chì u vendu. Ghjè questu quì. Oh merda. Eh oui. Bon, allez, ti lasciu. Aghju un rendez-vous. Turchinu cun Turchinu, è què po. Sì pocu cuntentu oghje, cosa hai? Aghju trovu a manera d'esse cunnisciutu. Iè? Iè, m'aghju da mette nant'à Twitch. Ah, và, bravu, eh! Què mi face propiu piacè, eh! Ma senti, cosa hè Ciccia? Micca Ticcia, Twitch! Ah. Nant'à internet ti filmi in traccia di ghjucà à un ghjocu video, vedi? È a ghjente ti feghja. Bè, ùn dì tè. Ah, ti feghja nant'à internet, nò? Allora chì interessu ci hè? Interessu chì ti pigliu uni pochi di soldi. Ah, và, cumu ti pigliu uni pochi di soldi? A ghjente chì feghja. Dopu ti rigalanu i soldi. Ah, aghju capitu. Infatti sarei cum'è una gogo danseuse, ma nant'à internet, hè quessa. Allora, senti, aprimuci piuttostu un ghjuvellu capulongu caracutu. Tù. Cusì. Valerai tù cù stringa. Ah. Chérie, je peux te parler de quelque chose ? Ben, là, je suis occupé, là. Alors voilà, je trouve que ça se passe très bien entre nous. Hein ? Oui, oui, je... Bon, mais il manque quelque chose. C'est-à-dire ? Ouais, bon, pas tout le temps, hein, mais dans un couple, il y a quand même des choses assez importantes. Ah oui, oui, je pourrais même dire plus. L'écoute. C'est l'écoute. Ah, alors celle-là, c'est la chose majeure. Parce que parfois, j'ai l'impression que tu m'écoutes pas du tout. C'est frustrant. Mais si, si, je t'écoute. Ah, mais non, mais laisse-moi terminer, chérie, s'il te plaît. Donc, j'aimerais qu'on trouve une solution. Hein, qu'on ait une meilleure écoute entre nous. Voilà, hein. Oui. Tu y penses ? Ah, ben écoute, j'y pense, je pense que ça pourrait... Bon, allez, je vais aller faire les courses, hein. Réfléchis, on en reparle ce soir, hein. L'écoute, chérie. Voilà, l'écoute. Pas compliqué. Ouais, je vois bien de quoi tu parles, hein. Ci hè di più in più ghjente chì volta ind'è i paesi. Ma certi hè megliu ch'elli stianu in cità, eh. È a sapete, Tumasgiu di Nenetta? Hè cullatu à stallassi in paese. Sicuru chì a sò. È cumu hè? Ùn si piacia più in Bastia? Nò, ùn ci pudia più stà. Ùn avia più travagliu, vedi, è in Bastia, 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 à quì soli ùn ci stia. Hè verità. Ùn hè ellu chì era u patrone d'un taxi in Pulenza? Iè, ma li anu cacciatu a licenza di taxi, vedi? Perchè mì... Ah, iè. Beia troppu. Ah. È in paese chì face, oh? Eh bè, cunduce l'autobus di a scola. Ah, và! Cù i zitelli di Caracutu? Ah, nò! Ah, ùn piglia più chè quelli di Castellacciu. Ai vistu, nò, u prete? Un grande brunu musculosu cù l'ochji di focu. Sicura chì l'aghju vistu. Ùn duverebbe micca esse permessa, ghjente cusì bella fatta prete. Sicura, hè un peccatu. Prima m'hà salutatu cù u so sguardu. Mi sò strutta. Aghju fattu ricerche nant'à Google. Nanzu era manichinu. Mì e fotò! Ti possu dì chì cù un prete cusì, m'anu da vede à a messa ogni dumenica. Avisati, eiu sò pronta à campà in u peccatu cun ellu. Ma dai, è mi dice cusì, oh, chì voli dì? Chì ti portu à u risturante, ùn mi voli mancu basgià. Oh, chì voli dì? Oh, mi stai à sente o nò tù? Eh? Nò, mi cuncentreghju un pè. Ma chì faci? Un rigalu per monna. Ma chì hè? Eh bè, una brossa à denti allisciacapelli, vedi? Quì hai u so allisciacapelli è quì ti lavi i to denti. Ma chì ghjova di fà un solu apparechju, oh? Oh, deux en un, assai megliu, nò? Vai, oh, ùn ci capisci nunda nè unu nè dui. Imbranca, imbranca, dì. Vai. Oh! Ma dimmi, l'affare ùn face micca lampa elettrica, nò? Ah, trois en un. Aspè, aspè. Aspè. Ma vulerebbe mette. Nò. Vabbè.